Malawi Today. Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Mutharika ali mboma la Mangochi komwe agwire ntchito zina za boma. Mkulu wa bungwe la MBC wapepesa kamba konyoza mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika. Ndipo bungwe la Competition and Fair Trading Commission lati kuchulutsa chiwerengero cha anthu ogulitsa shuga kukhonza kuthandiza kuthana ndi vuto la kusowa kwa katunduyu. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika wafika mchigawo cha kummawa kuchokera mu mzinda wa Blantyre komwe amagwira ntchito zingapo za boma. Khamu la wanthu linakamuchingamira ndi kumulandira pa Mangochi roundabout. Professor Mutharika wapempha anthu mdziko muno kuti agwirane manja pomuthandiza pokweza chuma cha dziko lino. Uwu ndi ulendo wake woyamba ofika mchigawochi kuyambira pomwe analumbira ndi kukhazikitsidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino kutsatira chisankho cha pa 16 September. Zambiri mulipoti ili. Anthu ochuluka ochokera m'madera osiyanasiyana omwe ambiri ndi otsatira chipani cha Democratic Progressive DPP anasonkhana pa Mangochi roundabout kulandira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa ulendo wake ochoka mu mzinda wa Blantyre komwe wakhala akugwira ntchito zina za boma chimusankhireni kukhala mtsogoleri wa chinambala 7 wa dziko lino pa chisankho cha pa 16 September. Polankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa malowa, mtsogoleri wa dziko linoyu anayamba ndi kuthokoza anthuwa chifukwa chomuvotera mwaunyinji pa chisankho chachikulu chomwe chapitachi. M'mawu ake, President Mutharika watsindika kuti ulamuliro wake ayika chidwi chachikulu pa ntchito yoonetsetsa kuti Amalawi akutukuka m'magawo onse a miyoyo yawo. President Mutharika watsindikanso zakufunika kuti anthu akhale osunga bata, okonda dziko lawo komanso olimbikitsa umodzi posatengera kusiyana kwa zipani, ponena kuti nthawi yochita ndale yatha tsopano. Mtsogoleri wa dziko linoyu wafotokozeranso anthu kuti anavomeranso kutenga utsogoleri wa dziko lino kachiwiri pofuna kuwombola Amalawi ku mavuto adzaoneni okhudza nkhani zachuma omwe akhala akukumana nawo, ndipo chidwi chawo chili pofuna kutengera dziko la Malawi patsogolo. Kupambananso kwachiwiri kwa President Professor Arthur Peter Mutharika kukuyika chikhulupiriro chachikulu kwa Malawi ambiri omwe akuyembekezera kuti ulamuliro wa chipani cha DPP uthana ndi mavuto ankhaninkhani monga azachuma, katangale ndi ziphuphu komanso kusowa kwa ntchito. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula wapepesa kwa President Mutharika kamba kuonena mawu omunyoza. Akasakula amayankhula zonyoza President Mutharika mu program ya Timvetse yomwe imauluka pa wireless ya MBC. Zina langa ndine George Kasakula, ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ku chipani cha DPP ndi ena onse. Ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. Kampani za boma komanso zomwe si za boma azipempha kuti zizoona anthu omwe ali ndi ulumali kukhala ofunikira pa ntchito monga munthu wina aliyense. Izi azinena pamwambo wopereka ma certificate kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro a luso la manja pa skulu ya Bangwe Weaving Factory ku Blantyre komanso Kamuzu Vocation and Rehabilitation Training Center ku Chiladzulu. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Anthu okwana 147 omwe akuphatikizapo aulumali komanso alungalunga ndiwo alandira ma certificate pamwambowu. Anthuwo amachita maphunziro osoka zovala, kumanga nyumba, kukonza njinga za moto, ukalipentala ndi zootcherera mwazina. Mmodzi mwa ophunzirawo Mayamiko Noniwa yemwe amachita maphunziro osoka zovala
anapempha kufuna kwabwino kuti athandizire popititsa patsogolo luso lomwe aphunzira pa sukuluzi. Ambiri amene anthu amakumana nawo akamaliza kuphunzira zinthu zaluso limonga mwayi okuti apeze zipangizo amabungwe aboma komanso anthu amene angakwanise kuwathandiza lapasathu startup capital kuti akathe kuyamba. Mawu ake mkulu wa bungwe la Abilis Foundation kuno ku Malawi, Mai Bridget Banda, yemwe analinso mlendo olemekezeka pamwambowo, anapempha anthu aulumali omwe amaliza maphunziro awo kuti aziyamba ndi iwowo kuziona monga munthu wina aliyense. Ngati Malawi sitinazindikirebe kuti munthu aulumali apeta kuti kubadwa ndi ulumali ndikungobadwa mosiyana, koma munthu aulumali atha kugwira china chilichonse mwakuthekera kwake. Kodi tizionenso tokha kuti kodi kumbali yathu kuchita chani, tisatengere kuti anthu akunena chani, akamanena ifeyo tiaonese zimene ife titakwanisa. Bungwe loona za anthu aulumali la Malawi Council for Disability Affairs Makoda ndilo limakonza maphunziro ndi thandizo lochokera ku mabungwe osiyanasiyana. A George Chiusiwa ndi mkulu wa bungweli. Ngati bungwe la Makoda pansi pa lamulo limene limakhudza kuteteza komanso kukweza ufulu wa anthu aulumali kuno ku Malawi, ntchito ina imene timagwira ndi kupereka maluso kwa anthu aulumali. Ncholinga choonetsetsa kunena kuti iwowa atenge nawo mbali pa nkhani ya ntchito. Naye mkulu woona za mgwirizano mu ofesi ya kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi, a Andreas Hartmann ndi mmodzi mwa akuluakulu omwe anali nawo pamwambowo. A Hartmann anati anthu aulumali ali ndi kuthekera popititsa patsogolo chuma cha dziko lino ngati atawagwiritsa ntchito moyenerera. Pamenepa iwo apempha adindo mdziko muno kuti alimbikitse malamulo othandiza kuti pasamakhale kusalana pakati pa anthu aulumali ndi alungalunga pakagwiridwe ka ntchito. Malinga ndi kafukufuku wa mchaka cha 2018, anthu 11 mwa anthu 100 aliwonse ali ndi ulumali wosiyanasiyana mdziko muno. Charles Pensulo, MBC Chiradzulu. Mtsogoleri wa bungwe loyang'anira za mavuto okhudza maso la Malawi Optometry Association, Sarah Chale, wati ndipofunika kuti mdziko muno muchitikenso kafukufuku watsopano pa nkhani yokhudza mavuto amaso. Chale wanena izi pa skulu ya primary ya Kawale ku Lilongwe pamwambo wokumbukira za maso pa dziko lonse. Iye wati chiwerengero chomwe chikugwiritsidwa ntchito pakadali pano sichikupereka chithunzithunzi chenicheni cha momwe vuto lilili mdziko muno. Pomloka wadzanza mbiri. Bungwe la International Agency for the Prevention of Blindness IAPB Vision Atlas linapanga kafukufuku omwe zosatira zake zinaonesa kuti mdziko muno muli anthu pafupifupi 1.7 million omwe ali ndi vuto la maso. Izi malinga ndi mtsogoleri wa bungwe la Malawi Optometry Association, Sarah Mwarweni Chale, sizikupereka chithunzi chenicheni cha momwe zinthu zilili pakadali pano. Iye wati ichi ndi chifukwa chake bungwe lake likulingalira zopanganso kafukufuku watsopano kuti apeze zoona zenizeni atipoti anthu ambiri mdziko muno ali ndi mavuto okhuza maso koma sadziwa. Over anthu 1.7 million ali ndi vuto la masoli amene timanena kuti matenda amene angapeweke, komano anthu chifukwa choti sanapeweke anapeza mavuto. Ndeme tikuonera manambers wakuonesabe kuti ndokulirapo. Nde ifeyo ngati Malawi Optometry Association tikufuna titengepo gawo kuchepesa nambalayi. Pokumbukira tsikuli, bungweli layeza ndi kuthandiza ana pafupifupi 1000 apa skulu ya primary ya Kawale ku Lilongwe, zomwe malinga ndi mphunzitsi wamkulu wa skuluyi Christina Mfaume zithandiza kwambiri atipoti zichepesa mavuto omwe amakumana nawo, atipoti ana ena amakakamira kukhala kutsogolo kwa kalasi kamba ka vuto la maso. Ndinawo diana mina ndi mavuto amaso. Ena klasi mujaona kupakamira kukhala kutsogolo, ena kumbuyo. Athandizika kwambiri futi alandira chithandizo choyenerera. Ena alandira maklasi, ena alandira upangiri wina uliwonse ofunikirawo. Nde ifeyo ngati Kawale Primary School tivundika kwambiri. Chaka chino tsikuli alikumbukira pamutu oti samalani maso anu. Pomloka, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikukufikani kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Takulandiranenso mu nkhani zathu.
ngakhale patha zaka zisanu ndi zinayi tsopano kuchokera pomwe dziko lino linakhazikitsa kalembera waunzika, akuti pakupezekabe anthu omwe amafa pa ngozi ngakhale kuphedwa koma osadziwika kuti ndi ndani, kwawo ndikuti komanso kuti abale awo ndi ndani. Izi akuti zimabweretsa nkhawa kwa abale awo omwalirawo komanso zikukhudza ntchito zachipatala maka komalo omwe amasungirako anthu omwalira. Mulipoti lathu lapaderali, Beatrice Mwabe akufufuza chifukwa chani kuti izi zikupitirirabe mdziko muno pomwe yankho lothetsera vutoli lilipo kudzera zidindo za zala zomwe munthu amapereka popangitsa chiphaso chaunzika. Tichenjeze kuti zinthuzi zina zomwe tagwiritsa ntchito mulipoti ili zikhoza kukhala zosakhala bwino kwa ena. Ndana zandimbira foni ne kuno kunyumba kunuko kodi anavala chovala cha mtundu wanji, ndeni kumafutukuzana kuti anavala jinsi wake ndi sabato za ledi ndi malaya miziri. Izi ndi zomwe Maibanda omwe si dzina lawo anawuza anthu omwe ankawathandiza kuyang'ana mwana wawo yemwe pa nthawiyo anali akusowa kwa sabata. Atayang'ana ponseponse ngakhale ku polisi, iwo atanawalangiza kuti akayang'ane ku chipatala makamaka kumotchale. Apa ndipo mwana amva uthenga omwe akuti sadzauyiwala moyo wawo wonse. Mwana wandayang'ana koma tampeza mu draw ya mwamba wamwalira, ndene pamene popo sinapeze mtendere. Moyo wanga nakandito wasweka kuti mwananga watani maso mwalira umpeze kumocha adachilika ndichiyani kuti mwananga apeze. Maibanda anamupeza mwana wawo patatha sabata ndipo anamuyika mwa ulemu wake. Iyi ndi imodzi mwa nkhani mazana zomwe akuti mabanja akukumana nazo abale awo akasowa ngakhale kuti amakhala kuti ali ndi chiphaso chaunzika ndipo uthenga wawo okwanira ulipo. Mmodzi mwa akuluakulu ku chipatala cha Kamuzu Central a Yohane Bilesi ati pa sabata amalandira anthu omwalira omwe sakudziwika kwawo, mmodzi kapena awiri, ndipo pomatha miyezi iwiri kapena itatu chiwerengerochi chimachuluka kufika pafupifupi 100. Iwo ati chipatalachi chimakwanitsa kuwasunga kwa miyezi itatu yokha, ndipo njira zopezera abale awo zikakanika amakangowayika kumanda. Iwo ati chipatalachi chimagwiritsa ntchito ndalama zoposa 1 miliyoni kwacha pa izi. Ika kumene kuso ndikodula chifukwa kuti achibale palibe ndilima zonse zofuna kulipira pene popo timalipira toka. Ndalama zonsezi imakhala kuti zikubwera ku malipiro oti chipatala chilipira. Abilesi ati mwezi wa August wokha chipatalachi chinali ndi anthuwa okwana 150 ndipo mabanja atatu okha ndi omwe anadzazindikira ndi kuwatenga abale awo. Izi zikuchitika pomwe tsopano patha zaka zisanu ndi zinayi kuchokera pomwe dziko lino mothandizidwa ndi bungwe la UNDP komanso ena anakhazikitsa kalembera waunzika. Bungwe la National Registration Bureau lati kufikira pano lili ndi kaundula wa anthu pafupifupi 16 million ndipo pafupifupi 13 million ndi akuluakulu. NRB yati bungweli ndilotseguka kupereka kaundulayu kwa nthambi zomwe zingafune kugwiritsa ntchito, ndipo ati ena monga mabanki, a insurance, maphunziro komanso nduna wa zaulimi anayamba kale kugwiritsa ntchito. Koma ndi chifukwa chiyani dziko lino likulephera kumazindikira anthu omwalirawo ansanga komanso kupeza abale awo pomwe uthengawu ulipo? Wachiwiri kwa mneneri wa polisi a Alfred Chimtere ati apolisi ali nayo ndondomeko yawo yomwe apolisi ofufuza a CID amagwiritsa ntchito pofufuza milandu ndi zina. Komabe iwo ati mapulani ofuna kulumikizitsa ndondomeko yawoyi ndi ku NRB ali mkati, koma kuti izi zitheke zikufunika kuti nthambi zonse zachitetezo zigwire ntchito iyi limodzi. Zokambirana zikuchitika zoti masystem onsewa akhale pamodzi pa meetings amene akhalapo kwa nthawi, ndipo tikhupe kusogolo zitheka kuti zonse zikhale pamodzi. 5 system imwe tinayo kwambiri apolisi ndiona anthu akuba. Malamulo okhudza zaunzika amati aliyense yemwe wakhalapo pa imfa ya munthu ndipo ali ndi kuthekera kochititsa kuti thupi likayikidwe m'manda akuyenera kukanena ku nthambi ya NRB pa sabata zisanu ndi imodzi, ndipo izi zikuyenera kuchitika zikalata zotsimikizika za imfayi zikakhalapo makamaka ku dera la kuchipatala. Mlembi wamkulu wa bungwe la NRB Amphatso Sambo avomera kuti mbali ina dziko lino likutsalirabe polembetsa imfazi. Asambo ati pakadali pano NRB yayika ogwira ntchito zake mzipatala komanso m'madera kuti adzilemberanso imfa ku
kuphatikiza pakaundula wa unzikayo. Ofesi iliyonse yatiyeta kuti kutsegulapo ofesi ayina bigula anthu azikalembetsa imfa kubadwa chiphaso cha unzika komanso maukwati. Nthambi yati imfa zambiri zomwe amalembera nzakuchipatala zomwe zikusonyeza kuti imfa za anthu omwe amakhala achita ngozi ngakhalenso aphedwa ndipo angofikira kumochale sakwanitsa kuziwerengera. Katswiri woona za chitetezo a Sheriff Kaisi ati izi zikuonetsa kuperewera komwe nthambi zosiyanasiyana zili nako mdziko muno. Iwo ati izi zikuchitika kamba kakusowa kwa zipangizo komanso ukadaulo okwanira pamomwe angagwiritsire ntchito uthengawu. Pamafunika ndithu kunena kuti pakhale expertise kapena kuti ukadaulo kuya kwambiri chifukwa ngati machine alipo nkosavuta kuti adziwe kuti malawi wakuti alipo ati chifukwa chongotenga information yake imene ili pamenepo nkuyika mu computer isonyeza kuti munthu amene alipo moyo kapena munthu uyu wamwalira chipatala chakuti chifukwa chake amapereka national ID zigwire ntchito zonsezo koma zikuoneka kuti mbali imene zikuvuta chifukwa chonena kuti mina expertise kapena kuti ukadaulo mbali imeneyo ukhala ngati mina padakalibe kapena ngati ulipo koma kuti mina make ukufunika kukonzanso. Kufikira pomwe nthambi zosiyanasiyana zidzalumikizitse ntchito zawo kuti adzitha kupeza anthu ndi kufufuza nkhani ngati izi, maibanda komanso mabanja omwe ataya abale mu njira izi ndipo sawapezanso apitirira kudandaula ndi kusaka mayankho pomwe yankho pavuto limeneli lili pafupi nawo. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Msonkhano wa chitatu wa olemba nkhani wa bungwe la Commerce Competition Commission CCC uli nkati ku Nairobi mdziko la Kenya ndi pempho loti maiko athandize kwambiri poteteza ufulu wa anthu ogula katundu m'maiko a bungwe la Commerce. Mkulu wa bungwe la CCC Awilad Mwemba ati bungwe lawo ndi lodzipereka kwathunthu pofikira maiko osiyanasiyana amuno mu Africa kuphatikizapo dziko la Nigeria poteteza ufulu wa anthu ochita malonda. Ku msonkhanowu kukhalanso mwambo wopereka mphoto komanso maphunziro a olemba nkhani. Kuchokera ku Nairobi, Maiso Chikhadzula watumiza ripoti ili. Kuyankho kwa tolankhani ndi anthu osiyanasiyana okhudzidwa pa msonkhano wa tolankhaniwu, Amwemba anati bungwe la CCC lipitiriza kugwira ntchito ndi maiko omwe ali m'bungwe la Commerce pofuna kuteteza anthu omwe amagula katundu komanso bizinesi zosiyanasiyana kuti pasamachitire chinyengo pa ntchitozi. Dr. Mwemba anati pa zaka 13 omwe bungwe la CCC lakhala kugwira ntchito, bungweli lakhala kupanga ziganizo zosiyanasiyana zomwe cholinga chake nkuteteza anthu ogula katundu osiyanasiyana komanso kuonetsa kuti makampani omwe akuagulitsa anthu omwe akugwira ntchito akhala kutetezeka pa ntchitozo. Iwo ali n'chifukwa chake bungweli lakhala kupanga ziganizo zoposa 500 zokhudza makampani osiyanasiyana komanso kuonetsa kuti pakhale chilungamo pa ntchito yogulitsa kampani ya Mati Choice yomwe akugonda kampani ya Group Canal South Africa. Amwemba mwazina ati cholinga cha bungweli nkufuna kuonetsa kuti akuthandizira kwambiri kuona kuti ntchito za malonda zipita patsogolo popanda chinyengo china chilichonse kuti anthu atsatire ndondomeko zoyenera pa ntchito za malonda komanso thandiza mokwanira mabungwe omwe amateteza anthu ogula ndi kugulitsa katundu m'maiko osiyanasiyana a bungwe la Commerce. Mneneri wa bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC m'dziko la Malawi Innocent Herema ati msonkhano ndi ofunika kwambiri kamba kuti kuthandizira kwambiri kulimbikitsa ubale pakati pa bungwe la CCC ndi bungwe lawo poteteza anthu ogula katundu. Msonkhano umenewu ndofunika kwa ife choyambirira ndinene kuti CFTC ndi CCC Commerce Competition Commission ntchito zathu nzofananirapo. Mwina kusiyana kwakunena kuti ife mphamvu zathu zimathera malire a dziko la Malawi pomwe mphamvu za anzathuwa zimapitirira mamembala 22 ka 21 mphamvu zawo ndithu zili mmenemo. Ndiye timagwira nawo ntchito munjira zambirimbiri. Ntchito yoyamba ndi kupanga kafukufuku tikalandira dandaulo tikaona kuti dandaulo ilili likukhuza maiko ena chifukwa kuti ifeyo tilibe ulamuliro ku maiko enawo timapempha anzathu amenewa a CCC kuti atithandizepo. Bungwe la Commerce Competition Commission limagwira ntchito yakulu polimbikitsa kuti pasakhale chinyengo komanso kuteteza ufulu wa anthu ogula katundu m'maiko a bungwe la Commerce. Atolankhani 30 ochokera m'maiko 21 omwe ali pansi pa bungwe la Commerce achita nawo msonkhanowu. Maiso Chikhadzula, MBC Nairobi, Kenya.
Bungwe loona za chilungamo pa malonda la Competition and Fair Trading Commission lati mpofunika kuchulutsa chiwerengero cha anthu omwe amaodetsa shuga kuti vuto logulitsa shugayo pa mtengo okwera mopyola mulingo komanso mosavomerezeka lithe. Mkulu wa bungweli Aloyd Nkhoma anena izi ku Lilongwe pomwe amayankhapo pa zomwe bungweli likuchita pofuna kuthana ndi vutoli. Ankhoma ati kuchepa kwa anthu omwe akuodetsa shugayo pakadali pano kukupereka chiphinjo pa malonda a shuga, choncho kuthana ndi izi kubweretsa yankho pa vutoli. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Dziko la Malawi lakhala likukumana ndi mavuto akusowa kwa shuga kwa zaka pafupifupi ziwiri tsopano. Izi zakhala zikuchititsa kuti ogulitsa shuga adzikweza mitengo kwambiri. Nthawi zina ogulitsa shugayo akumagulitsa shuga mmodzi pa mtengo wa shuga muwiri, zomwe zikuphinja ogula mpaka pano. Komatu izi zikuchitika pomwe mdziko muno muli bungwe lomwe limaona za chilungamo pa malonda komanso kuonetsetsa kuti ogula sakuphinjika. Poyankhapo pa vuto la mitengoli, mkulu wa bungweli lomwe ndi la CFTC Aloyd Nkhoma avomereza kuti vuto lokweza mitengo mosavomerezeka ndi lalikulu mdziko muno. Iyo ati kutsatira kafukufuku wawo ndi kuunika nkhani ya shugayu anapeza kuti vuto lalikulu lagona pa kuchepa kwa anthu omwe akumaodetsa shuga mdziko muno. Iyo ati kuchepa kwa odetsawa kukuchulutsanso chinyengo chomwe chimachitika pakati pa iwo ndi anthu ooda, zomwe zikusonkhezera kukwera kwa mitengoyi. Ndipo ati yankho pa vutoli nkuonetsetsa kuti kampani zopanga shugazi zili ndi malo odetsera ambiri mdziko muno ngati momwe achitira makampani ena. Distributorship ya sugar for the essential product mwina kuti ikhale m'manja mwa anthu ochepa zikulibweretsera mavuto ambiri. Bwanji anthu opanga distributor achuluke mene amapangira ndi ma products ena wa Coca-Cola kati zinazi achuluke anthu aja kuti at least kamodzi atawapanga zake za utambwali kuli ambiri mbiri woti shuga upezekabe pansi. Koma mukatenga shuga uja kuti let's say quarter of the product imadzera m'manja mwa munthu mmodzi. Munthu mmodzi uja kanganiza zopanga za utambwali teti nsika wonse wonongeka. Sanje tuchitipa you can choke. Ankhoma ati bungwe lawo limapereka chenjezo kwa makampani omwe akukweza mitengoyi mwachisawawa kuti asiye mchitidwewu, koma ati zakhala zovuta kuchita izi ndi mavenda popeza amakhala sanalembetse bizinesi zawo komanso amasinthasintha malo awo ochitira malonda. Pakadali pano bungweli lati lipitiriza kukambirana ndi mbali zonse zokhudzidwa kuti pakhale yankho lokhazikika pa nkhaniyi, ndipo apitirira kugwiritsa ntchito malamulo awo polimbana ndi vuto lokweza mitengo ya zinthu mwachisawawa. Dziko la Malawi lili ndi kampani ziwiri zopanga shuga, ndipo malinga ndi bungweli imodzi mwa kampanizi imapanga shuga ochepa kwambiri poyerekeza ndi mlingo wa shuga yemwe amafunika mdziko muno. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Gulu la oyimba nyimbo za uzimu la Praise Experience Malawi lati zokonzekera za phwando la mayimbidwe lomwe lakonza miyezi ya Novemba komanso December zili mchimake pomwe oyimba 60 akuyembekezeka kudzatenga nawo gawo posangalatsa Malawi m'mizinda ya Blantyre komanso Lilongwe. Pa msonkhano wa Rankhani omwe Praise Experience Malawi yachititsa mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa kampani ya AIA yomwe ikuthandizira phwando la mayimbidweli Jones Mberwa wati oyimba 30 akuyembekezeka kuzasangalatsa anthu komesa ho mu mzinda wa Blantyre, ndipo ena 30 akasangalatsa anthu ku BICC mu mzinda wa Lilongwe pa 29 November komanso pa 6 December chaka chino. Phwandoli likubweretsa pamodzi oyimba omwe ndi atsopano komanso nkhalakale pa nyimbo za uzimu. Ife tatenga njira imene yobweretsa ma-artists osewa pamodzi chifukwa kuti ku Malawi kuno kwa nthawi yayitali ma-artists a gospel samapeza sponsorship imene imachokera mumakampani ngati imene amachitikira oyimba enawa. Moti oyimba enawa akhala kuyenda m'mayiko osiyanasiyana chifukwa kuti ali ndi kuthekera kotero, komano a gospel zimakanika chifukwa kuti owathandiza samapezeka. Ndiyeta nakuti ayikubwera tibweretse osewa kuti tiyathandizire limodzi komanso akhala ndi phindu pa music yawo. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masana ano koma